Tere, minu nimi on Siret Lahemaa ja täna vaatame esitluste helindamise keskkonda Novio. Esmalt peab luua endale konto ja selleks klõpsan nupule Get Novio. Nüüd järgmises aknas tutvustatakse mulle võimalusi, aga mina valin siit keskelt kohe nupu Start my free account, sest mul ei ole plaanis tasulist kontot luua. Järgmises aknas täidan ära väljad, et saaksin siis endale konto. Valin siit, et ma olen õpetaja. Kooli nime ma lisama ei pea, küll aga ma pean panema tärni siia I agree ja siis nupule Create account. Konto on loodud, olen ilusti sisse loginud, paremast nurgast account alt saan muuta vajaduse settingute juurest oma parooli, aga siin on ka näha, et mul on praegu 3 esitlust võimalik teha, ehk tasuta konto puhul on küll see piirang, et 3 helindatud esitlust, igaüks kuni 10 minutit pikk, et rohkem kahjuks ei võimalda. Ja ka ei saa ma endale kutsuda juurde grupikaaslasi, kellega koos helindada. Nii, aga üles võin laadida siis nii audio, videofaile, esitlusi, ekraani salvestusi, PDF-faile, pilte, et hästi palju erinevaid võimalusi on. Ma võin nad siis sikutada endal siia keskkonda, aga mina praegu klõpsan Upload Files. Nii, leian oma esitluse üles, ütlen Open ja kohe siis laetakse see siia keskkonda. Sellel ajal, kui seda tehakse, ei ole kasulik mõnele teisele veebilehele minna, et siis kohe peab hakkama seda otsast peale siia üles laadima. Nii, kohe on see siin üleval. Ja siia äärde ilmus siis selle esimene slaid esitlusest ja ma vajutan sõna peale Record, et hakata esitlust helindama. Nüüd kõigepealt kontrollitakse minu mikrofoni seadeid ja minu arvutiseadeid. Ma pean ütlema siin download Flash ja lubama allow oma brauseris siis Flashi kasutamise. Nüüd kontrollitakse teist korda üle. Nii, ma ütlen, et ma vajutasin selle peale. Mikrofoni seadetest ma võin valida, millist mikrofoni ma kasutan, minul on arvutisse olemas. Continue. Ja nüüd ma saan juba öelda siit skip recording check, et ma tean, et praegu kõik töötab. Ja tööaknas vasakul poolel on siis näha slaidid, neid saab plussmärgi alt juurde lisada. Neid saab ka ära kustutada, kui ma slaidi peal, siis te näete, et siia tekib prügikasti märk, et kui vaja, ma viskan selle ühe välja siit. No viskakski ühe välja, viskaks selle sama aurasma välja siit. Nii, seda slaidi pole vaja. Ja saab siis teha ka vahetusi mõne slaidiga. Aga ma arvan, et praegu on kõik olemas. Kui ma tahan lisada siia siis märkmeid, on kasulik see ka kohe ära teha. Iga slaidi kaupa siis, aga siia võib lisada ka igasuguseid muid märkusi, et pärast on võimalik võtta endale esitluste taustade juures selline taust, kus need märkmed on ka näiteks kuulajatele näha. Et siis võib sinna ka igasuguseid muid märkmeid lisada, näiteks mingeid veebiviiteid veel väljapoole. Ja salvestamiseks on siin paremas ääres tööriistad. Ma võin salvestada ühe slaidi kaupa. Et kui ma nüüd vajutan siia record slide, kõigepealt antakse väike hingetõmbe hetk ja siis saan ma juba rääkima hakata. Et kui ma olen selle slaidi peal jutu ära rääkinud, vajutan stop, võtan järgmise slaidi. Sellele ilmus kohe siia sinine märgike, kus on näha, et meedia on siis salvestatud. Aga kes on osavamad rääkijad ja kiiremini suudavad oma jutu ära rääkida või on nagu rohkem harjutanud, siis miks mitte. Võib liikuda ka slaidilt slaidile ja sujuvalt siis ühe jutuna oma jutu ära salvestada. Et mõlemad on võimalikud. No minule meeldib slaidi kaupa teha sellepärast, et kui mul on vaja midagi ümber teha, et siis on see record ehk ma saan uuesti ta salvestada. Siit saan kontrollida siit paremast äärest. Hetk ja siis saan ma juba rääkima hakata. Nii, et on ilusti olemas. Nüüd kõik korras, salvestatud on, salvestatakse automaatselt. Siis previewvalt on näha, milline teie esitlus välja näeb. Ja kui kõik on korras, ütlete publish ehk avalda. Nüüd tuleb panna talle nimi ja väike kirjeldus, miks mitte mõned sildid. Ja sõna peal publish ja teie esitlus ongi avalik. Nüüd jagada saate seda nagu ikka siis kas koodi alusel või
siis lingi kaudu, saata oma sõpradele meili kaudu, erinevates keskkondades seda avaldada. Veel on võimalik see, et teil ei ole ta päris avalik, ehk te valite siin, et teie külalised peavad enne vaatamist ennast registreerima. Et sellised erinevad huvitavad võimalused. Nii. Ja nüüd vaatame korraks selle eelvaate ka üle. Kohe on näha, kas hakkab ka tööle. Ma kahtlustan, et minu Flash Player hästi mind praegu ei luba, seaded on sellised, aga täiesti ilusti on olemas. On avaldatud ja kõik toimib. Ja siin on nüüd näha siis kõige esimene, kõige lihtsam taustaversioon ka, kus on siis slaid ja siin all on järgmised slaidid kõik järgnevalt tulemas. Aga kui ma tahan sellega üht-teist veel teha, siis siin üleval on nupp Manage ehk korralda. Ja siin on veel igasuguseid huvitavaid võimalusi. Nii Enchant alt on võimalik muutagi seda sama tausta ehk Replace Template ja mul on võimalik siis otsida siit selline taust või selline välimus, mis mulle rohkem sobib. Praegu mul oli sõna Illustraator, aga ma võin otsida ka näiteks sellise, kus ei ole slaide näha. No võimalus on hästi palju erinevaid. Nii, võtame näiteks praegu selle. Ja siin all on siis sõna Select. Siis on siin võimalik muuta neid märkmeid, panna teised pealkirjad, veel kujundada ja vahetada. Siin on võimalus natukene siis sisse suumida enda slaididele. Miks mitte proovida seda? Lisada erinevaid lisasid siis, mõni fail veel esitluse juurde ja sellised natukene oskajamad seaded juba. Ja siis kui uuesti publish teha, siis muutub ta juba selliseks, nagu teil on. Nii. Siin on ka tore võimalus luua küsitlusi. Kui siis on siin üleval Manage ja kui siis, et saab ka siis uue küsitluse või testi väikse luua, aga see on nüüd juba hoopis teise videoõpetuse teema. Aitäh kuulamast ja toredaid esitlusi, mis on helindatud.